أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليشربن ناس من أمتي الخمر يسمونها بغير اسمها، يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات، يخسف الله بهم الأرض ويجعل منهم القردة والخنازير. رواه ابن ماجه. عن أبي مالك الأشعري رضي الله عنه قال: Hozorot Abu Malik Ash'ari radiyallahu anhu ttu riwayat, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, ليشربن ناس من أمتي, mor ummotor bútottu kessú maincé córaboré fibó, córaboré háibo. يعزف على رؤوسهم بالمعازف. E manúic hínor muúntu, córab hade manúic ókkol hínor muúntu, óde gana goinné wala maiyafuain ókkol ki gaibo? Gana gaibo. E manúic ókkol hínor muúntu, córab hade hínor muúntu, óde gana gaade ciz ókkol. E hín liyóre óde maiyafuain ókkole ki gaibo? Gana gaibo. يخسف الله بهم الأرض. E Allah taala e manúic hínore ki gorí felibo? Zominor mazé dósai felibo. ويجعل منهم القردة والخنازير. Allah taala e manúic hínore, manúic hínor cókolore bodoli dibo. Bandor edde óde cúoror cókolor dhikka gorí dibo manúic hínor cúorore. Óde, ليشربن ناس من أمتي, óde añár ummot ókkolor bútottu kessú maincé córaboré hámaka hámaka fibó. يسمونها بغير اسمها. Óde córab háibo de thík asé, óde córaboré dusára ekkán nam bodoli diyóre háibo. يعزف على رؤوسهم بالمعازف والمغنيات. E córab háibo de hínor muúntu gana gaade ciz ókkol, yar fore óde gana gaade maiyafuain ókkole ki goríbo? Gana gaibo. يخسف الله, óde Allah taala ye óde manúic hínore zominor mazé dósai felibo. ويجعل منهم القردة والخنازير. Zominor mazé óde dósaibo, óde dósaibo, óde manúic ókkolor hínor ciyara ziyán asé, yían cókol ziyán asé, yíanore bandor edde cúoror cókolor dhikka gorí dibo. E yíanor mani zominor mazé dósai felibo, dósai felibo hoi hóde yade zominor mazé manúic ókkolore dósai no fele Allah taala ye. Udún gan gaádde, udún gan gaádde ciz ókkolore gan gaádde maiyafuain de. Óde hítara de yar fore córab hade manúic hínore de, óde zominor mazé dósai no fela. Óde Allah taala ye zominor mazé dósai felibo, héndilla hoiyé de no. Óde Allah taala ye dinottú dine manúic ókkolore ki gorí felibo hoiyé de, mari felibo hoiyé de. Mani córab háibo de zeéñtte thaim aibo, zeéñtte gana gaide ciz loi maiyafuain ókkole gana gaibo. Óde manúic ókkole zominor mazé dósai felibo de no. Yáni manúic ókkol bec bec Allah taala ye, Allah taalar torof ki goríbo? Manúic ókkol nizaiboi. Allah taalar dorbaror mazé manúic ókkol házir gorí felibo. Beci beci manúic ókkol moribo. Zominor mazé dósai felibo de no. Yáni manúic ókkol bec bec mari felibo. Aijja ezzon, hailla duizon, héndilla héndilla manúic ókkol mari felibo. Yar fore manúic ókkol hínor ciyarare, óde bandor edde cúoror ciyarar nam gorí dibo. Te yade manúic ókkol óde bandor edde cúoror ciyarar nam gorí no de. Óde yián to bandor edde cúoror ciyara nam gorí dibo de no, bolke bandor edde, óde bandorottú háiya de corom nai, cúorottú yó háiya de corom nai. Hítarattú akole sorir nai, hítara ziyán mone hoó híyan gorí fare. Mogor insánottu akol asé. Akole ziyán gorá foré yían goré dé. Cúor edde bandorottú ziyán mone hoó yían gorí taré, ítarattú ki nái? Ahol nái. Toi ehón hítara siyára nang, siyára dhikká gorí dibo hé de yían mani, hítara zindilla goré, guru sóole zindilla goré, e híndilla añár ummot ziín asé, e hítara ki goríbo? Cúor edde bandore zindilla goré, ítara híndilla goré duniyar mazé solibo, kessú no sinibo, hálal haram kessú no sinibo. Honnán bála, honnán bura. Yían no siniyóre de guru sóole dhikká gorí óre, cúor edde bandore dhikká gorí duniyar mazé ki goríbo de? Solibo de.